Haino hailam sogo noro jotono ani tinini blogo tabukhe ang bazaro thangoi tongo himuchi thangma tongsiyo satung bo tungmani ma rungoi tongkha 1:30 baji tongo tabuk hingke gari bo phungdigi khe phaio dipodigi khe phaiya jar bazaro thangoi kifilnai kifilka hingke se o gari bai ma thango hingke baksa ba kifil baikha hingke baksa ba phaiya kona hingke gari maya hingke tabuk nasingbai tongmani slai himui thangsina hini phaikha hingke sati bo kwrui chwraino bo ama baise kawi kalango hingke 2 ghonta ni bisingo thangde phaimano hini ang thangoi tongo tabuk hingke satung tungmani ma rong suka tamo no sido Mada thantai hai thanka sobo nasi tongkhailai sadung komene nongor basi tongkhailai gari bo maya no gari bo phas phaya ha lama okdekse sopai drop ko asok baise bokhorok sawi tongkha tini se tamung no sido phungo bo kisa lumma hayungoi tongo hingke satung manjakhe tabo teibo marung na bokhorogo satung hapka hingke naigadi satung bo haike tungoi tong asukhe satung tungoi nogo tongmasa beso kosto hingke tabuk lama se sati kwrikhe thangoi ma tongo lama bo okdekse soguyako aso hakjal lama rok himjaya balokha 1 bosor rok wngoi tongkha tabuk se taisa ma himsiyo o lama rok no bo tabukhe ang bazar ni sok paikha lumjakse ang tabuk lumoi tongo bazaro bang video khlai maliya satung asukhe tungkha bwsak rogo bokhor rogo satung hapkana amoni bokhorok bo sawo tei bwsak bo asukhe sakrobo tabuk hingke bui satung manjakha hingke odi manjakha hingke tabuk lumo pung joto jaga ono lumo hingke chini nogo bo ani monaisong ani cherai joto lum paikha lumui hambai kata hingke ani manai ani ganani monai bokhe miyase bono doctor phunugoi phaidorok boke hamsukyaku hingke bazaro burimani satung marke tongkha oboke tabo wase kulum phungo bo lum jaki jaki hingke lama himui thangkha hingke bahajak mano gari bo maya dipor jorao joto thangoi paijak hingke takhai lumai haino kosto kisa ose kise cheraino bang tongsiyo o bisuk jirik nadi ঠিক ang tini bazaro thangmani rok paimani ang share khlaimangkha khlaimani horo current rok phaikha hingke current salsa khai ko pasta baje khomse sal thangma haing hawa kini babu ang norokno horo phunukna himani current rok phaikla khinna ang tabono norokno phunugoi tongo angko abono pai tumani 90 hingke ang je chumjak amorok 2 ta oi 470 mario dam bisi da ongkha norok kisa komai ke sadi tolawo no naithoka sadi hingke amo bo hingke yango khe manthogo to ayang jang hamjuk thana ayang digi khe manthogia bagwini ang oro pai nakhata amrok hingke amo khe daini cover ang chwraino tolawo bonini mokholnani hinui amo paina mansi hingke amo sukno norokno phunuk chinai taisa khunjuni rok pai tubujak khunjuni rok phunukliya hingke taisa phunukjaknai tongo abo norokno ang phunukliya tongsidung je menmen nog si phunugoi rekha hingke tabukhe ang misti chagana misti bo kaisa bisi mangbujak daam tongdo goro chatta hingke boso 8 hanala 10 taka mon 10 taka jat joto hingke kaisa 8 ta hingke 3 ta kaisa 100 taka bi paimani hambai norokno kaisa next borogo malai phinai।